Arih nafsaka, istirahatkanlah dirimu. Istirahatkanlah dirimu minat tadbir, daripada mengatur. Fama qama bihi ghairuka, maka apa saja yang telah melaksanakan dengannya oleh orang selain engkau, oleh orang selain engkau, anka, dari dirimu, dari dirimu, la takum bihi li nafsika, jangan kau berdiri dengannya untuk dirimu. Jangan kau berdiri dengan untuk dirimu. Maksud daripada hikmah ini adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala sebenarnya dengan maksud dan ghairuka nu. Jadi, ite tesuruq dendeq wah milu-miluang mengatur. Karena wah araq ngatur ite Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang ngatur ite. Apakah ndeq tepercaya terhadap pengaturan Allah? Apa soq kemampuan te ite mele ngatur diriq mesaq? Apa kegetengarahang pengaturan Allah? Padahal ite ndeq teberiang kemampuan apa-apa. Gen tengalahang Allah, gen ngatur ite. Jadi, lamun wah sadar bahwa diriq tetatur siq Allah Ta'ala, dendeq wah coba-coba ngatur-ngatur diriq, ndeq teberiang arti. Sia-sia pengaturan terhadap diriq tenun. Karena akan seolah-olah ite iktirad kepada pengaturan Allah. Jadi ya, selalu nu bahasa yang lain dengan toaq te. Lamun araq terjadi suatu kadang-kadang sangat membingungkan, karena ia menimbulkan perpecahan, ia menimbulkan malapetaka, maksiat menjadi-jadi. Lamun wah anu selalu mengatakan, "Kah, ya araq Allah Ta'ala ngatur ie. Ndeq temampu wah ite ngatur ie." Lamun te memaksakan diri untuk ngatur ie, maka jelas pasti entan dengan ambisi. Misal te ambisi nu anti teparan diriq te ndeq berhasil. Saat temaran diriq te mengatur, maka kadang-kadang ia menimbulkan penyakit. Ia menimbulkan putus asa, kecewa. Nah, lamun ngeno jaqne, keserah wah Allah lo ngatur ie. Apakah kalimat ni seolah-olah nyuruh ite dendeq wah peri berjuang-juang pepe? Lamun memang Allah menghendaki ie ngeno, ngeno soq ie. Lamun Allah Ta'ala menghendaki ie ngene, ngene soq ie. Apakah ndeq naraq hak te untuk berjuang? Apakah ndeq naraq hak te untuk berikhtiar? Lamun gen arti daripada kalimat ni hanya letterlek. Lamun ngeno, apa arti Allah mengutus para nabi rasul? Bahkan sampai para nabi rasul pun sanggup tematiq. Maraq Nabi Zabakuk sampai ratusan kali tematiq siq sopoq raje. Dakaq nu ndeqne kapok, dakwah ine doang raje nu. Dakwah ine doang. Tebakar ie ne jangke lebur awakne, idup ie malik. Telepaq ie ne jangke lebur awakne, idup ie malik. Sampai berhasil ie mengislamkan salah sopoq daripada sebiniq raje. Maraq disebut dalam kitab Majalisus Saniyah nu. Pinggir taoq nu. Ya tu nu. Akhirnya seninaqne pun mati ne si raje nu. Nah, ini menunjukkan bahwa apakah para nabi rasul ndeq taoq semacam ni? Apakah para rasul nu ndeq taoq bahwa Allah si mengatur segala-galanya? Ndeq dengan nu, taoq ne ie. Si para nabi rasul nu. Taoq ne ie, si para wali, si para ulama, taoq ne bahwa Allah Maha Pengatur. Lalu apa makna daripada pengaturan para nabi rasul sampai ne berperang? Amar ma'ruf nahi mungkar, apa maknanya? Adalah menjalani perintah karena berikhtiar adalah perintah Allah masih. Wajahidu bi amwalikum anfusikum fisabilillah. Wajahidu fillahi haqqa jihadih. Banyak di dalam Al-Quran suruh jihad, jihad, jihad. Berjuang dan berjuang dan berjuang. Lalu apa maksud daripada kalimatnya, hikmahnya? Seolah-olah kan bertentangan jadi kanca firman Allah, kanca sabda Rasulullah sing nyuruh kita berjuang. Maksudnya adalah silahkan berjuang. Laguq dendeq ambisi. Perjuangan no adalah merupakan suatu ikhtiar, sifatnya syar'i. Nah, setelah berjuang, pasrahkan kepada Allah. Serah leq Allah Ta'ala laun. Nyebabang ie berhasil atau ndeq. Maksudnya apa? Ndaq tesampe maran ndeq ngenun tantuan, ndeq ngenun tantuan, berputus asa, kapok. Akhirnya jeraq ie, ndeq mele berjuang malik. Karena terlalu ambisi. Nah, adapun lamun te silakan berjuang, karena berjuang ni perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasilnya serah tipaq Allah. Keberhasilan diriqne, silakan bermetode, ngedu teknis, ngedu segala macam teori-teori, silakan. Laguq tetep keberhasilan nu adalah di tangan Allah. Misalnya guru menggunakan metode diskusi, metode demonstrasi, metode ceramah, metode cerita, yang menggunakan kisah-kisah. Kadang-kadang bahkan mempergunakan media, film gunayang, alat-alat elektronik. Untuk apa? Berikhtiar. Anteq kanak no ngerti, jelap ngerti. Tetep lamun tegen anggep bahwa ikhtiar ne ngepean hasil, metode ne ngepean hasil, berarti ite menyekutukan Allah kance metode nu. Ite syirik kance metode nu. Menyekutukan Allah kance metode nu. Dalam arti silakan berjuang, gunakan metode, gunakan teknis, gunakan cara. Isiq sesuai kance karakter daripada kanak. Laguq tetep berkeyakinan, iktikadan Allah Ta'ala laun siq nyebaban berhasil di ndeqne. Ndaq sampe, nah, ngene wah hebat ne hasil ite ne. Dengan sebab metode ne, neke ternyata kanak ne pinter selapuqne. Lupaq ite leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berarti padalah maraq entan Karun saq mengatakan, "Innama utituhu ala ilmin indi." Aku mauq dowe bande ne karena araq ilmu, prestasingku. Karena prestasingku. Nah, ini hampir kadang-kadang dikalahkan dengan firman Allah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Padahal sebab nuzul ayat nu adalah, "Innallaha la yughayyiru ni'mata ilal azab hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Artinya, kaum itu tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab nikmat, kecuali kalau kaum itu sendiri tidak mensyukuri nikmat, berarti dan kufur nikmat, berarti dia azab. Jadi, Allah tidak akan merubah nikmat itu menjadi suatu azab, kecuali kaum itu sendiri yang merubah itu nikmat menjadi azab. Ini sebenarnya makna paling asasi. Laguq kan mbe-mbe tao dalam pidato, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ya Allah, berarti mudiang Allah daripada ie pade. Nah, jadi memang si alasannya al ibratu bi umumil lafzi la bi khusus sabab. Laguq ndaq sampai kepada membawa akidah jadi salah. Paranan perjuangan nu doang berhasil ndeq inget Allah Ta'ala. Jangankan sampai nane dengan berkat perjuangan ni Allah menyebabkan ite berhasil. Berarti dia menyekutukan Allah kance sebab. Menyekutukan Allah kance perjuangan. Fala tusygil qalbaka bitalabika bima tahtaj. Fala tusygil, maka jangan kau sibukkan akan hatimu, bitalabika bima tahtaj, dengan pencarian engkau apa yang kau kendaki. Jangan kau sibukkan hatimu. Dalam arti, dendeq atinte milu sibuk maraq entan kesibukan jasmaninte, sampai atinte no ndeqne sempat untuk menginget Allah. Hanya perjuangan no doang ingetante, ndeq doang inget Allah. Farabbuna qad dabbara. Sungguhnya Allah Ta'ala Tuhan kita telah mengatur, lana bagi kita, jami'a ma nahtaj, semua yang kita kendaki itu sudah diatur oleh Allah. Iza tayaqqanna, apabila kita yakin, bima dabbarahu, dengan apa yang Allah atur akan dia, bila iwaj, tanpa ada kebengkokan. Ndeq niniq salah alamat. Pengaturan Allah no ndeq niniq salah alamat. Walaupun mungkin berbeda kance keinginante pengaturan Allah. Dendeq teparan bahwa ternyata ie bengkok kan ngatur siq Allah Taala. Jadi sesuai ke kemiliq tadi. Padahal apa siq beng siq Allah Taala ni, ie wah lebih bagus dari terbanding kance kemiliq te mesaq. Karena boleh jadi kemiliq te siq paran te bagus no, ie ndeq bagus menurut Allah. Sebaliknya apa siq paran te ndeq bagus, ie bagus menurut Allah. Fama qama ghairu lana, maka apa yang telah melaksanakan oleh orang lain buat diri kita, tayaqqanna bila haraj, kita yakin tanpa ada kesulitan. Artinya dengan ghairuna ni Allah Taala maksudnya. Apa siq aturna tipaq ite siq Allah Taala, kita yakin bahwa ndeq naraq wah kesulitan lamun Allah berkehendak. Fakam minal khalqi syagal, betapa banyak makhluk itu sibuk. Bima sya Allahu kharaj, dengan apa yang Allah kehendaki, yang ia keluarkan oleh Allah, artinya, jadi tahsilul hasil lah ni. Tahsilul hasil. Padahal ukuran dakaq ndeqne sibuk, dakaq ndeqne usaya pun, dakaq ndeqne tuntut, Allah pasti akan nyugulang ie. Lalu gen ngebeng ie. Laguq ni sibukanne diriq ni. Mengakibatkan ie lupaq leq Allah Taala. Lupaq. Hanya siq menyebabkan ie sibuk, atine penoq dengan kesibukan-kesibukan endah, dengan sebab keduniaan isiq hajatan siq perluan. Maraq seberuq, seandai ndeqne berjuang pun, Allah pasti akan memberikannya. Fala yantaqilu, maka tidak akan pernah berpindah ila syughlin, kepada suatu kesibukan, lidaf'il haraj, untuk menolak akan kesulitan-kesulitan. Artine, leq saat siq berjuang menolak kesulitan-kesulitan, lamun ndeqman Allah Taala gen nolak ie, maka ndeqne bau. Ndeqne bau. Misal, masalah sopoq contoh, maraq sopoq contoh. Selapuq te mengadakan secara internasional gerakan untuk apa? Untuk menyerang COVID-19. Dakaq masyarakat sedunia bergerak dengan berbagai macam penemuan-penemuan siq teparanin vaksin. Lamun ndeqman saatne COVID-19 no untuk mundur daripada peredaranne sesuai kance kehendak Allah Taala, maka ndeqne mungkin mundur. Ndeqne mungkin reda. Ndeqne mungkin reda. Apakah lamun ndeqne ngenun tante, ndeqne mungkin gen mundur anu ni, COVID ni. Nah, kata-kata lamun ndeqne ngenun tante, ndeqne mungkin mundur ni lah, berarti ite lebih mengandalkan lamun ndeqne ngenun tante no daripada Allah Taala. Maka ya sebabnya, langkah pertama adalah dekatkan diri kepada Allah. Laun Allah memberikan petunjuk, ngene care maraq entan Nabi Musa alaihissalam siq sakit gigi no. Sakit gigi Nabi Musa. Terus anteqne bebadaq leq Allah Taala, "Ya Allah, gigin kaji sakit ni, kenapi siq kaji oatin?" "Ni bau gedeng kayuq ni araq telu biji, Musa, ianget." Ianget. Anteq tetu. Demen anget Nabi Musa, jeraq sakit gigine. Ngoneq-ngoneq kambuh sakit gigi Nabi Musa. Ndeqne badaq Allah Taala. Ya memang Allah Taala mawikan kan. Cuma ndeqne permisi leq Allah Taala, langsunglah celonong. Bau gedeng kayuq siq pade, ukuranne pun pade, ndeqne anget ye, ndeqne jeraq-jeraq gigine. Ngelapor Nabi Musa leq Allah Taala, "Ya Allah, makat piran jaqne sekali doang kaji anget ye jeraq sakit gigi kaji, mangkin niki kaji langsung anu ndeq niniq jeraq." Ya ndeq tebadaq siq Allah Taala. "Lasing laeq ente no ente permisi leq aku, dait aku badaq ente atas nama aku. Sementara ni ente ngandelang diriq meq. Ndeq meq percaya aku kan jarine. Lamun ie doang meq andelang, ndeqne jeraq, karena siq nyeraqang sakit gigi meq ndeqne gedeng ni, aku nyeraqang ie." Ie dikene siq Allah Taala Nabi Musa alaihissalam. Farabbuna mayudabbiru. Maka Tuhan kita adalah Dia yang mengatur jami'a harjin, semua kesulitan-kesulitan, wa farjin, dan semua kelapangan-kelapangan diatur oleh Allah. Karena wah ngeno kan siq tajar. An tu'mina bil khairi, bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Apa yang kamu percaya, kadar-kadar itu bagus dan jeleknya datang dari Allah. Fala takhaf an adamin. Jangan kau takut daripada tidak ada. Husulika, tidak ada pendapatanmu. Kulla tahtaj, semua yang kau inginkan. Jangan kau takut tidak mendapatkan apa yang kau inginkan. Jangan. Jadi, maksudnya adalah, ya, silahkan berjuang. Silahkan berjuang semaksimal mungkin dengan mempergunakan cara-cara isiq sesuai kance siq endeng te. Berdoa endah silahkan. Toh perjuangan no akan mendapatkan pahala. Doa akan mendapatkan pahala. Laguq apabila te menyekutukan Allah dengan perjuangan dan dengan doa, justru mendapatkan dosa. Coba ndaq ku berdoa leq waktu subuh no, sang ndeq mauq ngene. Nah, ne berarti ya salah, keliru leq Allah Taala. Maka berarti menyekutukan Allah kance doa. Ibadallah, ima Allah. Nah, ni ngadu jamak taksir ni. Ibadallah, jamak daripada abdun, ima Allah, jamak daripada amatun. Laguq dalam kalimat arih, fi'il amr ni adalah mempergunakan mufrad. Arih nafsak ni. Dia dengan arihu anfusakum. Arih nafsak ni. Nah, inilah taoqne tegunayang bahwa al-jam'u bimanzilatil mufrad. Jamak menempati tempat mufrad. Sehingga apabila jamak menempati tempat mufrad, walaupun dalam fi'il amr ataupun dalam damir mukhatab, tetap mempergunakan mufrad. Wahai hamba Allah yang laki-laki, wahai hamba Allah yang perempuan. Arih nafsak, istirahatkan dirimu, mimma tartaj, daripada apa yang kau harapkan. Tartaj daripada tartaju, tartaji. Maraq entan, araq kan nartaji minkas syafa'ah. Jadi, sebenarnya dalam selakar no ya, ya Rasulullah, nah, izinna sebenarnya. Ya Rasulullah, izinna. Wahai Rasulullah, izinkan kami. Laguq kadang-kadang, ya Rasulullah, zina. Zina. Ya Rasulullah, izinna. Kemudian, nah, artinya sin salin siq, anu, Tuan Guru Ibrahim Al-Khalidi, ndeq nengene izinna. Laguq, ya Rasulullah, ji'na, ya Rasulullah, ji'na. Ji'na ni. Ya Rasulullah, kami datang. Untuk antiq dan sampai, ya Rasulullah, zina. Sana sebenarnya, ya Rasulullah, izinna. Nah, lamun Tuan Guru Ibrahim, ya Rasulullah, ji'na nartaji minka syafa'ah. Kami berharap daripada engkau syafaat. Nah, kalimat tartaj ni kan, nartaji no. Daripada apa yang kau harap. Fata'malu, nah, fata'malu li ajlillah. Fayakfikum. Maka kalian melakukan sesuatu, bekerja semata-mata karena Allah. Nah, ini mutabakah kance ibadallah dan ima Allah. Fayakfikum kullal haraj. Maka dia yang akan mencukupi kalian, semua yang sulit itu akan menjadi mudah. Lamun. Kemudian kembali lagi. Fatanzur aksaran nasi. Coba kau pandang kebanyakan manusia ni. Talabu ma rabbun nasaj. Mereka mencari apa yang nasaja rabbun asalnya. Apa yang telah ditenun oleh Allah. Nasaj ini kan tenun. Apa yang sudah ditenun oleh Allah. Bikhatrihim, yaitu dengan kekhawatiran mereka, ghairul hasal. Dengan kekhawatiran mereka akan tidak berhasil. Tidak berhasil. Mereka khawatir tidak berhasil terhadap apa yang sudah ditenun oleh Allah itu. Artinya, siq tetentuan siq Allah, wa ta'atur siq Allah. Kalimat nasaj ini adalah merupakan isti'arah daripada ma qad dabbarahullah. Fayatruku fardal muhtaj. Maka mereka itu meninggalkan ketentuan yang dihajatkan itu. Ibadatu fardunal ula. Ibadah itu kewajiban kita paling utama. Ibadah itu paling utama. Idza qumna biha tafraj. Idza qumna biha nafraj. Apabila kita laksanakan itu ibadah nafraj, kita akan lapang. Kita akan lapang. Farizquna qad dubir. Maka rezeki kita sesungguhnya telah diatur. Telah diatur rezeki kita. Husuluha ghairul haraj. Mendapatkan rezeki itu tidak kesulitan karena sudah diatur oleh Allah. Nah, artinya araq dengan isiq memang siq masih sebut dalam Al-Quran, yabsutur rizqa liman yasha wa yaqbid. Allah menghamparkan, artinya menghamparkan, mempermudah rezeki yang berlimpah bagi orang yang Ia kehendaki. Dan Allah pulalah yang mempersulit. Allah yang mempersulit. Nah, leq saat siq merasa kesulitan, nanti te berjuang mati-matian, mete rezeki sampai terlupa akan kewajiban te. Nah, inilah ye siq keliru. Berjuang, mari sebut, tetapi berjuang. Laguq ndaq sampai lupa Allah, ndaq lupa ibadah. Nah, karena ibadah nu merupakan hal yang paling utama. Fa in tatlub biwastiha. Maka jika kau mencari di tengah-tengahnya, minal ardi, dari bumi, faqad kharaj. Maka sesungguhnya rezeki itu sudah keluar. Sudah keluar itu rezeki. Arih nafsaka wala takhaf. Istirahatkan dirimu. Jangan takut. Qada Allah, qada Allah. Qada Allah. Yaitu atas ketentuan Allah seharusnya mudah pun ilahi ini, qada Allah. Jangan kau takut terhadap ketentuan Allah. Kama nasaj, sebagaimana yang Ia telah tenun, setelah Ia atur. Nah, inilah. Jadi, siq keempat ni akan berkaitan ye kance siq kelima. Ijtihaduka fima dumina laka wa taksiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Ya, ialah leq dalam siq kelima ni mengandung arti perjuangan te untuk sesuatu siq wah tejamin menyebabkan ite jari lupa terhadap apa siq tetuntut, maka ie jari tande mate atinte. Rezeki ni dunie ni wah teatur siq Allah Taala. Artine wah tetentuan kediq duit lueqne gen tebeng tipaq ite. Lalu ie perjuangin te mati-matian menyebabkan ite untuk meninggalkan sesuatu siq tuntut, tapi siq tuntut ibadah. Tu, nah, ie tinggalang te. Ie tinggalang te. Kemudian menyebabkan ite, apa, jari tandane bahwa ate sedang mati, pasan beliau. Ate sedang mati. Sesuatu siq wah tejamin, ie perjuangin te mati-matian. Dan jaminan nu ndeq diriq berkurang, ndeq diriq beromboq. Pasti wah maraq siq wah tukur siq Allah Taala nu gen mauq te. Ndeq diriq berkurang, ndeq diriq beromboq. Kemudian, ie menyebabkan ite meninggalkan sesuatu siq tetuntut ite, ialah beribadah. Ie tuntut ni. Ie tinggalang te. Berarti kan kebalik. Isiq wah tejamin ie perjuangan te mati-matian, siq tetuntut ie tinggalang te. Ane, ie jari tande bahwa atinte sedang mati ni, sedang mati. Lamun terangan bahwa apakah ini termasuk laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi wa man taraka akhiratahu li dunyahu. Sebenarnya ndeqne meninggalkan dunia. Ndeqne meninggalkan dunia untuk mengejar akhirat atau meninggalkan akhirat untuk mengejar dunia. Laguq dalam hal ini adalah siq perlu adalah inget, inget bahwa ndaqne sampai te memperjuangkan dunia nu menyebabkan ite lupa kewajiban te kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, laun leq siq kelima ni te bicara leq dalam sarah-sarah ni endah. Mudah-mudahan tekecanin insyaallah Taala tetap inget. Mudah-mudahan lamun bau siq tetamatan Hikam 17 kali jari tuah waliullah. 17 kali laguq. Lamun sekali dua kali jari neman, karena apa ya masih ngambis-ngambis nian. Dia teman inget lalo leq Allah Taala lamun masih dua kali telu kali ya. 17 kali. Dan jari laguq mudah-mudahan maraq sebelum paling tidak temu gambaran anteq tebau siq te nguranginlah ambisin te untuk mele ngatur diriq, anteq teinget bahwa ite tatur siq Allah Subhanahu wa Taala. Jari, ja'alanallahu minat tabi'ina li sufinal haqiqin fi ma'rifatihim billah. Wallahu a'lam bishawab.